hpyi ai ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a myit kraw lawang kata hta shanu nga lu na matu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga myit ga. Dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, mungga a chyum ga npawt hpe shawng hti na re. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 15 kaw na 21 du hkra re. Yawng hte a npawt daju, Kawa a man e, ngai lahput hput di nga nngai, shi a Wenyi a jaw e, nanhte a kraw lawang na masha hpe atsam hte shadaw shalan nna, Hkristu gaw nanhte a kraw lawang e makam masham hte shanu nga lu u ga, shi a n daw n tsang ai hpung shingkang hte maren, nanhte hpe chyeju gam jaw na hte, tsawra ai hta ru jung nna, pawt gaw de da let, de a nda de, dingdung de, tsaw de, sung de, kaning rai rai nga ai gaw, chyoi pra ai ni yawng hte rau atsawm sha myit shagup lu na, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ting hte hkum tsup lu myit ga, chye chyang ai myit hte n dang chye ai Hkristu a tsawra ai lam hpe nanhte chye na lu na, ngai hpyi nga nngai. Bai chyum mungga langai mi gaw, Yeremia laika, daw kaba 33, daw kaji 3 re. Ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun dan na de ai. Ndai chyum mungga lahkawng hta lakap nna, dai hpawt anhte rau sha jawm n-gun la na matu ga baw hku na lata da ai gaw, akyu hpyi ai a hpung dagu atsam ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta akyu hpyi ai ngu ai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Hkristan asak hkrung lam a tsaw dik ai ningchun mung re ai ngu lam hpe, chyum hpaji ninghkring ni tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw akyu hpyi ai lam gaw Hkristan asak hkrung lam hta n galaw n mai, hkan sa galaw ra ai lam rai nga ai. Karai Kasang hte ga shaga ai, Satan a gunglau hpe dang manga kau lu na matu, laknak kaba rai nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Hti lai ma-au sai chyum mungga, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 15 kaw na 21 gaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu mare kaw nga hpung masha ni a matu akyu hpyi ai ga re ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ehpesu mare kaw nga ai hpung masha ni a matu kasa Pawlu akyu hpyi ai lam gaw, ndai akyu hpyi ga gaw grai tsawm htap ai hte lachyum sung ai, myit masin hpe hkra shangun ai akyu hpyi ga re ngu lam hpe mu lu ai. Ndai kaw na, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta kyu hpyi ai lam hpe sharin la na lam, n-gun lagaw la na lam, law law nga ai. Karai Kasang gaw akyu hpyi ai hpe madat ya ai, akyu hpyi ai hpe mahtai jaw ai Karai re hpe, dai ni nang ngai anhte kam nga a ni? Ndai gaw grai ahkyak ai hku re. Kalang lang anhte gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ai rai timung, kam ai myit, mahtai lu na kun, n lu na kun, myit ung ang ai myit ni anhte hta rawng chye ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mahtai jaw lu ai ngu ai hpe, nang ngai anhte akyu hpyi ai shaloi, ndai makam anhte hta nga nga n ni? Anhte ra ai hpe sha hpyi ai hta, Karai Kasang shabyin lu ai, kyu hpyi ai a hpung dagu atsam hpe kamsham ai hte anhte gaw kyu hpyi ra ai. Tinang myit ra ai, tinang hta ra ai lam hpe hpyi ai shaloi n lu yang, myit daw chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai hta grau nna lai hkra, dawn jan ai hku na anhte a matu mahkra hpe chye ya ai hte, jahkum tsup ya ai, jaw ya lu ai, mahtai jaw ya lu ai Karai re ngu ai, ndai hpe anhte gaw kam ra ai. Dai majaw, Yeremia laika daw kaba 33 daw kaji 3, ndai chyum mungga hta mu lu i, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai lam hte seng na, ndai chyum daw hta mu lu hku re ai i, Karai Kasang hte matut mahkai ai, grai ahkyak ai chyum ga lareng rai nga ai i. Ndai gaw yu shaloi, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai shaloi, nang n chye na ai galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun dan na de ai. Kyu hpyi ai lam hta, anhte chye na hkawn hkrang ai, anhte myit ra ai, tinang sawn dum ai shinggyim masha langai a myit nyan hte dep hkap ai daram hpe sha anhte gaw myit chye ai. Dai hta dawn jan nna, Karai Kasang gaw mahkra shinggyim masha pyi n myit hkawn lu ai hpe, mahtai jaw ya lu ai, shabyin ya lu ai Karai re ai. yak la ai nga shaloi gaw, grai yak hpe tsun ai n re i? Anhte shinggyim myit nyan hte n lu hkawn hkrang ai, shinggyim masha a matu gaw yak ai, ngu ai rai timung, Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai, kyu hpyi ai a hpung dagu atsam hpe anhte gaw kamsham na grai ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai gaw, Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 3 kaw na e, kasa Pawlu a akyu hpyi ga kaw na anhte sharin la lu na lam manga nga hku re. Nambat langai hta gaw, yawng hte a npawt daju garai re ai, daw kaji 15 hta anhte mu lu ai hku re ai. Karai Kasang gaw yawng hte a npawt daju garai re ai, anhte kamhpa ai, anhte hpe shabyin ya lu ai garai re ai, ndai makam anhte nga ra ai, akyu hpyi ai shaloi. Shakawn Kungdawn laika 115 daw kaji 3 hta mung, Chyum laika hta yu ai shaloi gaw, ndai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw hpan da ai Madu re ai, daju re ai, dai majaw mahkra hpe shabyin ya lu ai, ngu lam hpe Chyum mungga hta anhte n-gun la lu ai hku re ai. Lahkawng hta gaw, daw kaji 17 hta, Hkristu gaw anhte a kraw lawang e makam masham hte shanu nga lu u ga, kyu hpyi ai, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a myit kraw lawang kata hta shanu nga lu na matu re. Kalang na anhte akyu hpyi lam hta, myit lawm ai lam hta n-gun yawm ai. Myit taw nga tim, kyu hpyi nga tim, myit dai gaw kaga de myit ai. Mahkoi wa, Karai Kasang gaw mahtai jaw na kun, dai n rai yang n jaw na kun, kalang na makau grup yin na byin da masa hpe myit nna, kyu hpyi ai lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe myit kraw lawang kata hta shanu nga lu na matu, anhte ndai gaw grai ahkyak ai ngu lam hpe mu lu ai. Masum hta gaw, tsawra myit hta ru jung nna pawt gaw de na, daw kaji 18 hta mu lu ai. Tsawra myit kyu hpyi ai rai tim, kalang nang anhte gaw masha gale wa hpe tsawra myit n lu madun ai. Tsawra myit n rawng ai. Tsawra myit hta ning ra shaloi gaw, kyu gade hpyi tim, mahtai n lu zawn hkam sha. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu mare kaw nga hpung masha ni hpe tsawra myit hta ru jung nna pawt gaw de lu na matu kyu hpyi ya ai. Nambat mali hta gaw, Karai Kasang a hkum tsup ai lam hte ting hte hkum tsup lu myit ga. Hkum tsup ai lam hpe, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ngu tsun ai. Shinggyim masha a hkum tsup ai ngu myit la lam gaw galoi n ngut hkraw ai. Ndai hkum seng yang bai jat mayu e, wora naw ra zawn shadu ai. Rai timung, Karai Kasang a hkum tsup ai lam hta anhte akyu hpyi lam gaw, Karai Kasang a hkum tsup ai lam, Karai Kasang a myit ra lam kata hta anhte gaw akyu hpyi ra ai, ngu lam hpe mu lu ai. Hpang jahtum manga gaw, hpyi ai lam hta grau nna shabyin lu ai garai re ai. Daw kaji 20 hta anhte ndai lam hpe mu lu ai. Dai ni akyu hpyi ai a hpung dagu atsam ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte a akyu hpyi nsen hpe madat ya hte, anhte myit ai lam, anhte hpyi ai hta grau nna, hkum tsup ai hte anhte hta grau nna, ra ai lam hpe chye ai, shabyin ya lu ai garai re ngu ai kamsham ai myit hte akyu hpyi na gaw grai ahkyak ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai hte akyu hpyi ai gaw, shi a hpung dagu atsam hte shabyin ya lu ai, ngu ai, anhte hpe mai kaja ai mahtai jaw ya lu ai garai re ai, ngu ai makam hte anhte gaw akyu hpyi ai lam gaw, Hkristan asak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam re ai. Dai majaw, akyu hpyi ai a hpung dagu atsam, Karai Kasang shabyin ya lu ai. Dai ni na, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, galoi mung Karai Kasang kaw akyu hpyi let, kasa Pawlu a akyu hpyi ai lam hpe, kasi hpe anhte yu nna, Karai Kasang hte n dut n hka, akyu hpyi ai, Karai Kasang hte ga shaga ai, galoi mung Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung ai, hpung masha ni, kashu kasha ni, hkum dingdek byin tai sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw let hpungdim da hku re, chyeju kaba sai.